Ah, c'est une belle bête ça. Moi je trouve que c'est une super occasion. Ah bah je vais la refouache, combien à payer? 4000. Ben la refouache c'est en Mais moitié non. du vélo. Ouais, la fois déjà. Un peu le beau vélo de Bobby. En plus bleu assorti et tout. Hein. Ah, t'as vu? Casque moi, bleu, suis, tenue vrai, bleue. beaucoup bleu, hein. Fais pas semblant là. On profite le chemin seul. T'as vu un peu boîte à vitesse, étagère et tout. Maintenant. Ça a repoussé. Regarde même pas mon léger où le fumette il passe. Ah, juste en bas du cœur. Parce que j'appuie. Là, bien qu'il soit gonflé, ça bouge pas trop en fait.
Ça t'es là-haut. Ah bon? C'est grand tout. Incroyable. La végétation bien repoussée en haut. Là, quand c'est à droite, il y a un vélo et Rivie. Non, je pense. Donc il y avait 2-3 petits bruits, mais quoi. J'ai pas mis encore ma housse. Si vraiment il pleut, il faudrait que je mette mon appareil photo un peu. Ah oui? Si tu descends comme ça, doucement comme ça, regarde, en freinant, ben, c'est pas ton problème. Regarde, tiens les fans là.